Шумбра чокшне весенень. Мон Люда марто карминек паро ялгакс васенце курсосто саемс. Саезь, секскак мон сонзэ пек парсте содаса ды вейке мезе мелем ули ёвтамс. Люда тонавтнесь ветес, прядызе ветес школанзо, прядызе ветес университетэнзэ ды койсэнь эрьва тевенть те эрямосонть те ломанесь теи ветекс. Козонь, кодамо тев бу Люда аволь кунда, эрьва тевенть сон ветес теи, колмо плюс марто, истяяк можно меремс. Примеркс, бути мон ульнинь сонзэ кедьсэ инже, совсинь инжекс, кода авам корты, кудозонзо виздят совамс, зяро мазычи ды зяро ваньксчи. Бути Люда карми мезеньгак стряпамо пидеме, кемеде, те аволь ансяк тантей, те, те эштё мазы. Эрьва тюсонть натой пиштясь тень сон ну, подберет рузокс ёвтаса. Секскак те ломанесь, ну, творчестванзо тынсь нетядо, кодамо пек шкине вал, пек талантливой. А вот истя эрьва ёндо ветес эрямс те эрямо, те арсян, а содан истямо сонзэ ёнксозо истямо, ну, монень лично те пек стака. Секскак Люда, тонеть арсян, икелев молема и седеяк покш тёкш те эрямосонть. И содак мон пек пек вечктян. Истят ломанть аламот ульнесть. Марто ули мелем ловномс Людань валморонзо. Кодамо варма вейс понимизь минек. Кодамо варма вейс понимизь минек, прок кальдязь черть, савтано керязь явомс. Кодамо тарькстэ эжнеме бажинек, истя капшинек кирвитолс каявомс. Палынек минь ды пултынек лиятнень, миненек ульнесь пси сыненст якшамо. Узере ней комавтомс прятнень, рунгонок аволь паро верденть чамост. Кадык а ули вейкеськак эйстэнек, минек кондятне пазонь туртов мелявкс. Мон сядоксть тукшнынь эйстэть пелевене, мон тукшнынь ды кадновинь теке керявкс. Мон тёжа рисьметь тапарякшнынь перькат, илязат вешне моданть келес эйсэнь. Ансяк, прок венч, мон яла уян верьгат, ды яла учан тонь эсень седейсэ.